Билигин кыстыкка олохтоохтук киирдибит Республика Ил Дархана Егор Борисов дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата кыстыкка киирэригэр улахан болҕомтону уурар. Олорор дьиэ сылааһы биэри хочуонайдар күүскэ үлэлээһиннэрэ ураты болҕомтону ирдиир. Онуоха быйыл кыстыкка хаһааҥҥытааҕар да бэлэм киирдибит диэн бэлиэтиир Олег Колесов салгыыр. Аммалар быйыл хаһааҥҥытааҕар да табыллан олороллор. Ааспыт сылга 5 эрэ тыһыынча таас чох тиэллэн кэлбитэ уоннааҕыта Мындаҕаайыга Бэстээххэ сүөкэнэн кыһыннары ол таһыга үгүс эрэйи көрбүттэрэ. Онтон быйыл ол хартыына хас эмэ төгүл тупсан турар. Оттон быйыл булан үчүгэй диэн хаһан да кэлбэтэх туох таас чохпут төрдүн 2 тыһыынча курдук таас чох кэлэн турар. Амма уута үрдүк туран биэрдэ. Быйыл программанан губжихатия тугу Мээндиги көтөннөн тутан бүтэрдэ. Абаҕа биир центральнай реконструкция улахан көтөннөй тутуллан бүттэ. Уонна квартальнай көтөннөй эмиэ ол абаҕа бүгүннэргэ ыытыллыахтаах. Онно энергосервиснэй туһунан били попу турбалар тардан бүтэрдилэр. Ол били хотор үлэ киириэхтээх. Оччону эһиилги дьылга Амма Абаҕа нэһилиэгэ элбэх чааһынай сектор холбонор былааннаах. Онтон Ньурба улууһугар быйыл 61 хочуолунай үлэлээн тигинэтэ турар. Ньурба куорат киин өттүгэр ититии ситимигэр бэлэмнэнии үлэтин ыыппыттар. Хочуоллар туруктара эппиэттэһэр буолан, онно харчы укпакка туран Убайаан микрорайоҥҥа былырыын саҕаламмыт ситим тардыллыытыгар үгүстүк үлэлээбиттэр. Кыстыкка киирии үлэтин 100% толордубут диэн астыналлар. Быйылгы үлэбит биир котельнайбытын убаҕас оттуктан таас чоху көрдүбүт. Убайанна эргэ БПК котельнайын үлэҕэ киирбитэ октябрь ыйга. Ол курдук уонна эһиилги кэлэр сылга икки улахан котельная үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Республика бары муннугар халлаан туран биэрэн баар кыһалҕаны кэмигэр туоратан былааннаммыт үп-ас кэмигэр көрүллэн эрдэттэн таһаҕас тиэллэн хаһаайыстыбалар хаһааҥҥытааҕар да үчүгэй бэлэмнээхтэрин Ил Дархан Егор Борисов бэлиэтиир. Хоту улуустарга атырдьах ыйа маҥнайгы күнүттэн киин районнарга балаҕан ыйын ортотуттан итии бэриллэн үлэ барар. Урукку курдук айдааннаах уйдааннаах Алдан оройуона, Усуйаана оройуона, Булун оройуоннара боппуруостарынтан уһун кэмнэргэ дьарыктанаммыт, эн түмүктээммит барытын бүтэрдибит. Инньэ быйыл урукку дьыллар курдук уулусса атахан айдаарсан муманна көтөнүллээбит, көтөнүллээбэт диэн хаһытаспаккабыт, баар кыһалҕабытын барытын быһаарсан кыстыка киирдибит. Аҕыйах хочуолларга кыһалҕа кыһарылла сылдьыбыта да оперативнай дьаһаллар ылан үмүрүппүттэр. Быйыл халлаан да туран биэрэн кыстык тэрээһиннээхтик саҕаланна. Аны мантан кыһын кыһалҕа тахсыбата ордук этэ. Олег Колесов, Василий Соловьев, Александра Хлопкова, Күннэ Антонова, Афанасий Васильев, Тамара Бочугурова, Михаил Умшанов, Саха телевидениетэ, Амма, Ньурба, Дьокуускай.